Аса рахымды, мейірімді Алланың атымен бастаймын. Аллаға мақтау болсын. Пайғамбарымызға Алланың сәлемі мен игілігі болсын. Бүгінгі тақырып Рамазанды қадірлейік тақырыбын біз таңдап отырмыз. Рамазан Құран айы, Рамазан ораза айы, Рамазан мейірімділік айы. Рамазан жалпы пенденің Раббісіне, жаратушысына жақындайтын, жақсы көрген амалдарын және қайтарған тыйымдарынан қайтатын ерекше ай. Көпшілік адам сұрақ қоюы мүмкін. Жалпы мұсылмандар қашаннан бері ораза ұстайды? Құран-ы Кәрімде Алла Тағала пайғамбарымызға айтады, алдыңғыларға да парыз болды дейді. Яғни алдыңғы елшілерге де жалпы ораза парыз болған. Ал Мұхаммед алейхиссаламның үмметіне ораза пайғамбарымыз Меккеден Мәдина қаласына көшкен жылы екінші жылы парыз болған екен. Пайғамбарымыз өмірінде 9 рет ораза ұстаған. Яғни Рамазан айының 9 рет оразасын ұстаған екен. Алла қадірмен жамағат баршамызға жар болсын. Шында да үлкен бір берекелі ай, құтты ай. Пайғамбарымыз өзінің сахабаларына сүйінші сұрап: "Атакум Рамадан, сендерге Рамазан кіріп келді. Міне, Рамазан келді. Бұл ай құт берекелі ай. Бұл ай Алланың мейірімі түсетін ай. Бұл ай күнәлар жуып шайылатын, кешірілетін ай. Уәсәджибу фихи дуа, бұл айда дұға тілектер қабыл етілетін ай. Және де бұл айда, яғни пендесінің жақсы құлшылықтарын, ізгі амалдарын Раббымыз көріп, періштелерге мақтанады екен. Уаяндуру фихи иля танафусикум фил хайр. Жалпы жаратушымыз Алла Тағала пенделерінің жақсылықта жарысып жатқанына қарайды екен. Фаруллаһа мин анфусикум хайра. Соттан пайғамбарымыз айтады, өздеріңдегі жақсылықтарды, ізгі амалдарды Раббілеріңе көрсетіңдер. Фаинна шақия мен харуна ва фихи рахматуллаһи азза ва жалла. Яғни бұл пайғамбар айтады, бұл айда бір сондай бір махрум адам болып қалады екен. Жақсылықтан айырылып қалған, жақсылыққа қол жетпей қалған адам ол кім десе, Алланың мейірімінен, Алланың осы айдағы жақсылығынан қол үзіп қалған адам ол шынайы махрұм деген екен. Періштелерге Раббымыз, менің пенделеріме қараңдар, олар оразаларын ұстап жатыр. Күндіз ораза, түндерін құлшылықпен өткізіп жатыр. Яғни қарап отсаңыз, пенде Алланың разылығы үшін алдында тұрған тағамды жемейді. Пенде Алланың разылығы үшін оразасына бұзылуға себеп болған істерді жасамайды. Яғни мүмкіндігі бар. Мысалы, Алла Тағала хадис құдсиде айтады екен, жалпы пендем оразаны мен үшін ұстайды деді. Сонда пенденің аузын ашып жіберуге мүмкіндігі бар, ішіп жеуге мүмкіндігі бар, бірақ ол іске ол бой алдырмайды. Не үшін? Өйткені пенде оразаны Алла үшін ұстайды. Сондықтан Алла Тағала хадис құдсиде айтқандай, мен үшін ораза ұстайды, мен оның сыйын берем деген екен. Басқа бір хадисте пайғамбарымыз айтады, атакум шахру рамадан шахру мубарак фарадаллаху алейкум сиямаху. Сіздерге ораза рамазан айы кіріп келді. Бұл ай берекелі ай. Алла Тағала бұл айдың оразасын сендерге парыз етті. Туфтаху фихи абуабул жанна, жұмақтың есіктері ашылады. Тұғылақу фихи әбуабул жахим, тозақтың есіктері жабылады. Тұғылу фихи марадату шаятын, қадірмен жамағат, мына жын шайтанның құтырғандары болады екен. Жын шайтанның құтырған, тым шектен шыққандары болады екен. Осы құтырған жындар кісенделі деген. Ва фихи лейлатун хия хайрун мин альфи шахр. Және бұл Рамазан айында бір түн бар деді пайғамбарымыз, ол түн мың айдан да хайырлы деді. Қадірмен жамағат, демек жәннаттың есіктері айқара ашылып, тозақтың есіктері жабылатын ай. Пендені аздыратын, пендені әрдайым азғындыққа себеп болатын құтырған жындардың бәрі кісендеулі. Демек, пенде осы кезде жамандыққа бой алдырып жатса, кімді кінәлайды? Өзін кінәлағаннан басқа біреуді кінәлауға оның ақысы жоқ. Басқа бір хадисте
Oyna de münadın küləyləylə, yani Ramazan'ın her bir tünde bir dağız tavışı bılay deyip aytadıkken, ye bağiyel xayri aqbil, o jaqsılıqtı qalaushı, kimdegim jaqsılıq istegisi gelse, jaqsılığın jasasın, qabıl alsın, oya bağiyel şari aqsir, kimdegim jamandıq jasamaqşı bolatın bolsa, jamandıqqa boy aldırmaqşı bolatın bolsa, onısın toqtatsın dep, künde dağız tavışı bolatıkken, qadırmen jamağat, sonundan jaqsılıq jasauğa bükül mümkündükler var, jamandıq jasauğa da, özümüzde tıyımızga da ülken bir Allah'ın bergen bir mümkündüğü oladı eken. Jene de bu Ramazan ayının birden bir erekşeligi kadirmen jamaat bu ayda köp degen adamlar dozaq otunan kutuladı. Yani her günü Allah İsa sallallahu aleyhi ve sellem hadis aytqanday inna lillahi ta'ala inda kulli fitrin utaqa minan nari ve zalika fi kulli leyla. Her bir tünde dozaq otunan kutulgandar belgili oladı eken. Karanızlar künde dozaq otunan. Belki biz osı yıl ustağan orazamız sebepti Allah Taala bizim orazamızı kabul etip mümkün bizim esimiz belgi oraza ustağandardın katarında bolıp kalıwı ğajap emes kadirmen jamaat. Sotan şınay ıqlas niyetpen Allah üçin orazamızı ustay beretin bolsaq Allah Taala belki bizde dozaq otunan da uzaq kılıp koyu mümkün. Jene de kabıl bolatın duğa bar deydi. Ramazan ayının ülken bir erekşeligi kadirmen jamaat. Bul ayda kabıl bolatın duğa bar. Allah Taala oraza ustağan adamın жалпы ораза ұстаған адамның дұғасын қабыл етеді екен. Ал бірақ өзінің парыз оразасына Раббым маған парыз етті, бұйырды деп ұстаған ұстаушының дұғасын Алла Тағала міндетті түрде қабыл етеді екен қадірмен жамағат. Басқа бір хадисте жалпы ораза ұсталғаннан кейін қоғамда әртүрлі жағдайлар болып қалады. Хадис құдсиде Раббымыз айтты ғой, жоғарыда келтірдік. Адам баласының әрбір амалы өзі үшін, ораза мен үшін. Мен оның сыйын берем деді. Және осау мұджунна, жалпы ораза бұл қалқан екен. Ене тозақтан құтылуға Алланың қалауымен бірден бір себеп болатын ізгі амал бұл ораза екен. Пайғамбарымыз сондықтан ораза не деді? Қалқан деді. Және де сіздер ораза ұстаған күні біреумен ұрсушы болмаңыздар, біреуге дауыс көтеруші болмаңдар деді. Ал егер де біреумен бір сөз таластырып қалсаңыз, немесе бір жанжал болып қалатын болса, сіз оған айтыңыз, инни саим. Мен ораза ұстаушымын, мен аузымды бекіткен едім деп ол кісіге айта салыңыз дейді. Және де ораза ұстаушы адамның екі қуанышы бар. Екі қуанышы бар. Ол екеуінде де қуанады екен. Бірі ауыз ашқан кезде қуанып кетеді. Шында да қадірмен жамағат таң сәріден күн батқанға дейін ораза ұстау оңай емес. Алланың разылығы үшін ораза ұстауда ол оңай нәрсе емес. Адамның нәпсісіне ауыр. Ақшам намазының уақыты кірген кезде, азаншының дауысын естіген кезде жалпы ауыз бекіткен адам аузын ашып отырып қатты қуанады екен. Екінші қуаныш бұл қиямет күні Раббысына жолыққан кезде. Яғни пендесіне Аллах Тағала ораза ұстаған себепті шексіз сауаптарын беріп қояды екен. Және де Рамазан айының қадірмен жамағат үлкен бір ерекшелігі бұл Құран айы. Рамазан айында Құран түскен. Пайғамбар алейхиссалам хадисте айтады, жалпы Құран мен ораза сол өзінің иесі үшін қиямет күні шапағат жасайды. Яғни Құран қалай шапағат жасайды десе, оламалар айтады екен, Раббым, бұл пендең мен оқыды, түндерін ұйқысыз өткізіп, мен оқыды, көбірек менің қолына ұстап оқыды деп, Құранның өзі Алланың құзырында шапағат етеді екен, сонымен қатар ораза да шапағат жасайды екен. Бәлкі біздің мына осы ұстап жатқан оразамыз қиямет күні шапағат етіп, Раббым, бұл пенде мені сенің разылығың үшін ұстады. Мен бұл пендемді ауыз ашып қойдан тоқтаттым. Яғни ол пенде жеуге күші жетіп тұрса да, қол жетіп тұрса да, бірақ сен үшін бұл пенде оразасын ұстады, оразасын бұзған жоқ деп, қиямет күні біздің ұстаған оразаларымызда бізге шапағат етеді екен. Мына оқып жатқан Құрандарымыз, ұстап жатқан оразаларымыз біздерге қиямет күні шапағат етуін жаратушы Жаббаремыз нәсіп ете көрге. Қадірмен жамағат, мына өмірде пендеміз ғой, әртүрлі жағдайлар бар. Біреу бір пайдалы бір ұсыныс бар десе, сол ұсынысты қабыл аламыз. Ал енді егер біреу сізге жақсы бір ұсыныс жасап тұрып, оны қабыл алмаған адамға біз таң қалып қалаймыз. Сол сияқты Алла Тағала бізге бұл айда үлкен ұсыныс жасады. Яғни пенделеріне Алла Тағала ұсыныс жасады. Бұл ұсыныс кім үшін пайдалы? Пенде үшін пайдалы. Бұл ұсыныстың, бұл үлкен пайданың
Allah'a qara oturatın bolsaq, hiç kanday kelip keter jok. Yani bizim taŋ sariden kün batkanga deyin oraza ustağımızdan Allah'a kanşalıkta payda. Nemese oraza ustamay ağızımızı aşıp beretin bolsaq, Allah'a kanşalıkta ziyan. Sonmen qatar oqan Qurandarımız, oqan namazlarımızın Allah'a kanşalıkta paydası var. Allah'a onu kelip keter hiç kanday paydası jok. Allah Ta'ala osı Ramazan ayında pendesi üçün bir ziyan çekpeytin, öte bir paydalı bir ısınış sasat. Bu Ramazan ayının orazası. Qadir men jamaat, bu Allah Ta'ala özünün meyrimen, özünün şeksiz keşirimen bizlerge osunday kendigin berip jatır. Qadir men jamaat, bu iyilikte sizben biz paydalanıp qalayık. Bu nığmet köp adamğa berile bermeydi. Köpçilik ötken jılı oraza ustağan kanşama jaqındarımız, kanşama ağayındarımız biyıl bizim qatarımızda olar oraza ustap jatkan jok. Olar dünyeden ozıp ketti. Al bizge Allah Ta'ala osı nığmetti berip koydu. Sondan qadir men jamaat barınşa osı nığmetti qadirleyik. Bul nığmet her bir nığmet sıralat jamaat. Qazaq babalarımız aytadı go, sudun da sırau var deydi. Bul orazanın da sırau var. Biz orazanı qalay ustap jatırmız. Tek qana oraza degennen bizim tüsünügimiz tek qana ışıp jeuden nemese orazanı buzatın sebeplerin tıyıp jatırmız ba. Al biz orazada bizim ışıp jeuden tıyılımızbın qatar bizim kolumuz oraza ustau kerek. Bizim közümüz oraza ustau kerek. Yani bizim bulayşa aytqanda ağzalarımızda oraza ustau kerek. Bırak qadir men jamaat kide adam mınanday sorak koyadı. Jalpı men oraza ustauga layıkpın ba? Äli oraza ustagan jokpın. Ömürümde oraza ustap körmeppin. Biyıl keşikip kaldım. 3 kün ötkizip aldım. 4 kün ötkizip aldım. Qalay oraza ustasam boladı ma dep jatadı. Qadir men jamaat orazanın bir gün Allah razı olsun ustau orazadan yani Ramazan ayındağı başka günden neşe gün ustasanız da orazadağı bir günge eşkaşan jetpeydi. Sondan künam köp, men pendemin, kateligim köp dep özüñizdi özüñiz kiymeñiz. Sizdiñ sizben bizdiñ katemiz kanşalıkta köp bolğanmen Allah'ın keñdiginen, Allah'ın keşiriminen ülken emes. Qadir men jamaat Allah'ın meyrimi keşirimi öte keñ. Sondan Kur'an-ı Kerim'de Allah aytadı eken özlerine zulmdık kılgan pendelerim Allah'ın yani menin meyrimnen keşirimnen ümit üzbeñdir deydi. Şında da qadir men jamaat ümitimiz üzbeyik. Allah'ın meyrimi keşirimi barşamızga jetuşi. Ramazan ayın qadirleyik, qasterleyik, bağasına jetek. Jaratuş Rabbimizin osı günge jetkizgenine Allah'a san şükür etek. Rabbim barşamızın izgamaldarımızdı, orazalarımızdı kabul etkey.